l'équipe, aujourd'hui je vous retrouve pour une nouvelle vidéo. Ça va être un petit training improvisé dans le spot que je vous ai montré dans la dernière vidéo. Je vous le remontre au cas où. Vous voyez, donc là il y a les barres de traction comme ça. Il y a la salle qui est juste là. Il y a la piscine, le building. Et là je vais vous présenter un frérot à moi qui s'entraîne uniquement au poids du corps aussi. Méchant physique. Il est là. Jamel, chaud pour le training. Je vous ai dit, lui aussi les gars, full poids de corps, physique de fou. Quand on vous dit le poids de corps, c'est... Voilà, poids de corps, c'est pas des lol les gars. Là vous allez voir, il va sortir le dos. Les PC ils vont s'éteindre. Les téléphones ils vont s'éteindre quand il va sortir le dos. Il n'y a pas besoin de machine. Voilà. C'est ça. En plus elles sont là les machines, elles sont dedans. Elles sont là aussi les machines, là il y a une machine là. Mais nous on veut juste une barre de traction, une barre de dips et c'est bon, on éteint tout le monde. Tous les mecs de la salle on les éteint tous juste avec ça. Qui s'entraîne comme ça sous la pluie? Ah là on est chaud là. On aurait trouvé une excuse. Bah en plus la salle est juste là, c'est facile d'avoir une excuse. Là ça va se buter, hein. Là on sait même pas ce qu'on va faire mais on sait juste qu'on va se buter. La petite serviette. Petite serviette pour essuyer la pluie. Entre les séries. Voilà. Barre de dips, pompe par terre. Voilà, hein, c'est tout ce qu'il faut. Et le coach là-bas. Coach Carter. Coach Carter. Bon les gars, là je vais commencer. On a dit minimum 20 reps. Donc on va faire 20 reps et 10 secondes en isométrique. Ils vont compter comme ça, on est sûr il y a les reps. Tu comptes là? Il y en a, ils m'ont dit ouais mais t'as fait 19. Vas-y frère. T'as fait 18, là il va compter comme ça. Le dos il ment pas. En plus la barre elle glisse. En plus elle glisse hein. 1, 2, 3, machine. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, machine, 2, 3, incroyable, 4, 5, 6, machine, 7, 8, 9, dernière, et 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, incroyable, sans magnésie, sans rien sous la pluie. Ah, franchement ça glisse. Machine. À toi la machine? Parti, Let's go. Mais si gros. Incroyable le physique. Magnifique Nico. Je pars sur 10. Vas-y, essaye 15 les premières. Tout comme ça. Vas-y. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Allez la machine. 8, 9. Allez, tu peux encore 5. Allez. Encore 4. Allez. Encore 3. Allez. Encore 2. Allez. Dernière et tu bloques la dernière 5 secondes. 5. Allez. Bien joué. Je les avais gros. Respire. Tiens Nico. Allez. Je prends le relais. Vas-y. Allez, c'est parti frérot, envoie la sauce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Good job. Ça pique les gars. On met le chrono là. Sous la pluie. Je vous nettoie la barre. Les gars, on a fini les 4 séries. Là, on va passer à la prise neutre. Donc, prise neutre, on appuie sur le brachial, biceps et le bas du dos. Et ça va être le même principe. Hein. On va se faire 4 séries, 15 reps, 20 reps, on va voir et on va essayer de bloquer aussi à la fin. Comme ça, on est full isométrique. C'est parti. En plus, là, vous voyez, la barre, elle est mouillée, sa mère. Pas d'excuses, ça fait partie du jeu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, machine, 10, allez frérot. 1, 2, incroyable. 3, 4, 5, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, machine. Magnifique. À toi la machine. Et après on fait de là. Let's go. Magnifique Nico.
1, 2, 3, ça vole. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, top. Redescends, bloque la descente un peu. Hein? Redescends. Là, je vais le filmer. Tu vas lâcher? Ouais. Descends un peu, tu lâches. Normal, faut lâcher, il faut monter plus vite, toi. Ouais, non, t'étais bien là, t'es bien monté. Allez, frérot, monte-nous. La puissance. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Allez, frérot. 9. Dernière. Magnifique, ça bloque. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Good job, man. Ça pique, frère. Ça pique, ça pique. Bonne congestion là. Les gars, on a fini les tractions, on va passer aux dips. Je pense qu'on va faire dips pompe à 20-20. Je vais vous montrer les barres de dips. Ce que je kiffe ici, c'est rare qu'on ait ça en France, c'est qu'on peut ajuster l'écartement. Vous voyez, en rapprochant comme ça. Vraiment, là, je peux taper plus les triceps parce que la prise est plus serrée. Et aussi, on peut les régler en hauteur. Moi, je vais les mettre hautes. Je suis assez grand en taille. Comme ça, vous voyez, c'est plus pratique. Je n'ai pas à plier les jambes en fait. Je peux garder les jambes tendues et je peux avoir un meilleur mouvement comme ça. Bloque-les là, Nico. Ouais, ouais. Et après, tu feras. Il pleut, hein. T'as vu, il pleut sa mère. Comme ça. Là, je vais commencer, on va partir sur en bas. Ah. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Là, Magnifique. on tombe là-bas. Voilà, pas d'excuses, frérot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Elle va être incroyable la vidéo. Congestionne, contracte Nico le dos. Incroyable. Ah, Machine. Incroyable. Allez, frérot, envoie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bien. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bien, frérot. Magnifique. T'as envoyé. Ça pompe. Allez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bien, bien, bien. Petite rest pause. Allez, j'aimerais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Bien, bien, bien. Allez, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bien, frérot. Là, t'as fait une vraie série. 50-50. Ça, c'est des vraies séries, ça. Ça pique. Après, À je suis l'échec. plus léger, c'est plus facile. À l'échec, les gars. Surtout quand t'enchaînes dips. Mec, c'est incroyable la congestion. T'as vu? Et c'est encore plus dur que si tu faisais que dips ou que mec. Bien sûr. Les gars, là, on est rentré à l'intérieur, il pleuvait, c'était chaud. C'est bien tué dehors. Là, du coup, on va se finir avec les épaules. On va faire ce que j'appelle la triplette. On va travailler faisceau avant, faisceau latéral et faisceau arrière. Je vais commencer par le développé halter. Je vais faire élévation latérale. Je vais faire élévation au deltoïde postérieur. C'est parti. Ensuite, je viens là. J'incline le vent. Je pars sur 15 reps, pareil. Vous voyez les gars, les épaules. Les gars, c'est fini. Du coup là, on va décompresser avec un petit billard. Je vais voter le caméraman, ça va. J'espère que t'es prêt à bien. Il m'a laissé casser. Du coup là, on va casser. Et après, c'est moi qui vais le casser. Ah. Exceptionnel, Ah, dommage. exceptionnel. Elle a failli rentrer la plaine. Ça se... Ah, tu m'as pas mis dans les bonnes conditions, là. Ouais. Ah, tranquille, wesh. Il y a de la force, il y a de la puissance. Ah, mais t'as rentré la blanche. Ah, j'ai rentré combien? Je suis les moi. Ils sont mal placés, les plaines. Ah, si, il y en a une là, je vais essayer de la voir. Ouais. Ouais. Ah, dommage. Bon, moi, je l'ai touché. Tranquille. Là, on est filmé, c'est ça? Voilà. Ça veut dire, là, je peux pas faire genre je perds et tout, faut que je gagne. L'impression. Ah, ça ne va pas. Ah, ça va. Allez, moi, si on est filmé, frère, je vais gagner, hein, je suis désolé. Je suis désolé, le frère. Hein. Dans la communauté, tout le monde voit, tu vas perdre. Vas-y, joue.
C'est pas filmé, j'espère. Si, c'est filmé. Vous voyez, il a voulu être arrogant, il s'est fait avoir. Il a péché par orgueil. Bien joué. Comme aussi, t'en as mis. C'est ça, hein, tu sais, des fois tu peux venir, si tu mets la gloire, c'est fini, frère. 10. Bon, les gars, là c'est chaud. On va tous les deux rentrer nos boules. Il reste que la boule noire à rentrer. Là, c'est une partie serrée. Que la boule noire, là, c'est mon tour. Last one, one for me, one for you. Alright, silent. No, it's just this one. Alright, so let's go. We'll do rematch tomorrow. Non, putain. T'es un monstre, t'es un monstre. En fait, elle était trop de travers. Là, elle était bien placée, putain. Ouais, t'es bien placé pour toi. Là, elle est beaucoup plus facile. Là. Ah, c'est comment là? C'est le destin, je t'ai dit. Bon, là, j'ai gagné la première, t'as gagné celle-là. À perdu, il faut que c'est toi qui remets les boules maintenant. Vas-y, vas-y. Mais en plus, c'était serré, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Ok, moi j'ai toujours pris mon mot, tu vois, je savais que j'allais gagner. Ah si, on voit pas grand-chose. Non, je peux me mettre un peu de pression, un peu de plan.